Uhlala apha moslomjita ne. With end of this week, Woody. Bye. Number 2 silapha enjoli ngokusibhalelwe ngonye iHotman yathi masifike ukhona umuntu omtyalayo and sizokwenza make sure ba imali yakhe ayifumana nawe apha endlini if ubukele uyayazi ba ukhona umuntu okutyalayo sibhalele sofika thina senze make sure because nina ndiyanibona ba okay niyaqhela apha eGqeberha niboleka imali zabantu then ningafuna ubhatala okay today niphethe isipatana sam yabo sizoninyisa today ndiyabona ka episode number 1 into niyenzileyo benifuna undrafisha kancane but ke asoniyenze lonto today si strong simojo masingene phakathi mntana sive bayithinde Hotman yabo si ka cela usiphumele ngaphandle ntasi sincokolele ngayo nasi crane nathi Hotman hey ngiyabanda qala namhlanje yes so crane tayithini indaba ngo crane man Hotman ne qhama nendihlutshwa ngolomjito lapha eareeni wanta lomjita waza kuma iboleka imali so yabo and sithi banozandibhatala xa enayo mandilindele i350 zakhe yeah dala ngoko ndimane ndisiya pha kuye umjita ethiqe nezitori ezintsha inoba seyinyanga ngoko lo mjita akayibuyisa imali yami yeah and ndibhalele kuni ke ukutaba ndifuna imali ndidikiwe ngumjita so lo mjita xa uziyela wena mhlawumbe uthini lo mjita xa uziyela pha lo mjita mane into is 4 star yasipana yena kanye angicwelanga danalwazi lunensi ngaye yazi da but sometimes uqala untshintshele yeah antshintshele ba into lento ndizenzayo manje ndimrida yeah yabo ndikiwe mina kodwa imali iqoshile weda yazi intoni guys masiphula apha siyocheka lo mjita yabo singabe siphosisa amaseko because iphone zalapha ziyaqhela nizayeka nina lento yoboleka imali zabantu then ningasibhatali sikhona ngosokwenza make sure mntana masiphula apha mina shakhwele emotweni taya if lo mjita akafuna usinika imali sizocinga icebo because niyaqhela nina apha eGqeberha sizonibonisa ngo uhlala apha moslomjita ne ya masiye ta sawungena phakathi endlini enkulu kanye ba eback hayi mama ba eback namjita asika yini nangiya ta kwezi azibona zindini abantu bazayo sami yebi kwela qala yebi kwela qala kwela okay so madoda ni Grantas Ndiyifuna kuwe. ya si Granata ama sithunyele Hotman man sihambele kuwe ta kamereni machita lo ya Hotman ama ndiyazi bra kana mshaka cela simele ngapha tasi Cabana manda ngicela manje asicabani kwenzeka ntoni lo mjita lawe mnawethu imali yami benza kuwe efondini benza kugela kusasa face ngakiweda bengakho trend so benza ifumana boleka imali imali ndikunike kahle mose ndizamile nje futhi kubonakalisa abantu afuna ukubhadala ndakunike 50 rand so ithini plan yakho kanti lo mjita kudala umxelela istory ithini plan uchaza phambili ngicela ningaxabani ngicela ningabi nomsilo tazi ndizamnike imali yenu tazi sixabane kanti wethu ndibhalele nje Facebook lozomphathela abantu fethu bingekho ke lozomphathela abantu bukhona ngotyalayo kanye lo mjita ungekho wena ngiyela man nizikhanithembe nini namandazi man cela bra ndongo ukwena wasusele into man Jonga nami sicela wena ubeke nje uset i-date ba okay lo mjita umnike date ethile kanye ngedate ethile yabo ngoku yi16 August ne at least phange ngoNovember nge12 I promise uyageza lo mjita enyantazi uyahlekela la sorry ndazi mangiqolweni zanika manje like anithembi le bra ayiqala unika imali idla ngoyinika but ngoku yona iyathetha izinto ko Facebook wami ithetha ngabantu xa ndibana nabantu lewe ubhatala ta jonga yazi into sure ndiyambona umjita lo ngathi unxiba siyajoka ayilo nto mata ayilo soze ithethile nale ndoda ne but andiyazi ngathi ithemsa ntoni ukusakhe sive pha kuyo bayithini lento yayo sithe sathi uncokola nayo kancinci yabo
Uyumva wena mntanami awungeni kule nto. Awungeni kule nto. So uthini wena tayami? Singathetha ngale nto but end of this week buti ba nangecawa buti ngayizama buti besiza kufikela pha kuwe kusasa ndicela buti ngicela singamadoda Kaloku jomamela. singathetha ngale nto Asiphinde sizapha thina. buti Asiphinde sizapha thina. uzayifumana mntakwethu noba ukho ndizayishaya apha koledi wakho fina ndicela fina ayiphinde yenzeke le nto fina ndicela mntanam uzayifumana fethu imali yakho ndicela fethu ayiphinde mntakwethu ndicela ndicela mani if ubukelele episode nawe ukhona umuntu okutyalayo ucela usibhalele wenze make sure yabo because lo mjita I think ngoku simncedile yabo wena xa ujongile uyicinga uba lo mjita uza kunika le mali kanye kwenzeka ntoni ya da ngathi uzandinika yathembisa eva sinisinde naninyathele lapho so thina sizawuva ngawe ngokuba enye into ithini yabo sure man bayansukulisa ngizaske ndiphinde phinde ustartshe bakwenzela startshe bulela dazi so nani babukele emakhaya ngicela nisibhalele yabo if ukho umuntu okutyalayo bhalela nje thina sizofika thina sophula apho sokwenza make sure because basile abantu basegqibeka